2019 titavota zinapezeka kuti zisankho zinakomera APM DPP. Kenako yai saive bla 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 bla. Milandu ija ili kuti ili ku court. Panapo ndikuti SKC Chilima watuluka DPP after waima payekha ndi chipani chake. Mukudziwa kuti mkatikati muja pa nthawi imene pamachika mademo zophatikizana zisanayambe, pa nthawi imene zimachitika zina ndi izizi, mkatikati muja SKC Chilima amafuna kuti basi ayanjanenso ndi APM. Yes, ankafuna ndithu akumana ndi APM, kenako agambirane zawozo, kenako zonse zikhale ngati kuti basi ayanjana. Anthu ambiri sindimadziwa, anthu ambiri samadziwa. Anyway, nkhani ndi imeneyo. Amene amatumikira nkhani zimene zindani Nankhumwa. Surprise. Inalandira phone 3 times within a week kuchokera kwa national chairman na UTM Anoyo Masango. Nda Masango nanduza and zimene Masango hata kuzivomereza. Nanduza kuti akulu akufunani Dr. Saulos Close Chilima. The first call I ignored, snapide ya chiwiri ya chitatu nanota this is becoming very serious. Iwo samani nauta akundikatani anangoti ali ndi mawu kuti akuuzeni. I got clearance from my president, Professor Thapita Mutharika, kuti ndikulandira this request. Then Martin on tipange bwanji nde anandipanga clear kuti apitani wakumane nawo. Kama kumana nawo usakhala usiku ya chifukwa anthu andoipa anthu amene atatu kupanga ndi chipongo. An appointment was arranged. Napita ku nyumba kwawo nthawi imeneyo samakhala ku nyumba kwawo kumwe timakudziwa kwa nthawi zonse kuja amakhala kuseri kuna kwake mweri ya 43 kuli I think Nigerian embassy kuseri kweni ku office ya UTM uja kuseri kwake kuja ku nyumba inake akakho napita tuko kwa masana ndipo manoti omwe a meeting ndi nawo mpaka pano. Okay. Then napeza khaba khonde andronjera. He took me through his house. We went back to the veranda. Nakaba ndakuita nani ine ndili mawo wodi ndikuuzeni kuti bwanji alimando kuuzaniwa ndayeserapo akulu wangapo a DPP kuti nditengere uthenga upitise kwa Professor Thapita Mutharika. Komano ndikuona kuti uthenga jaso kukafika iyayi anachwa mayina anthu pano pasi ndikufuna kuachula. Ndi anthu ena ntanguzongoza anthu ena nduza kuti kuti uthenga no ukafika muze kondwane uthenga ukafika ndifanga kuita nani ndi uthenga wanji ndana nakuti ineyo am a patriotic citizen. Zomwe zochitika mdziko muno sizikundisangalatsa za demos kuti dziko lino anthu akuti kukangana tikulimbana tili ndi mulandu ku court yani ineyo I would have loved kuti abwana jandikana kumana nawo to reconcile and move forward. I know kunena kuti alikale ndi munthu olena kuti ndi vice president time na vice president ali poambirira ali vice president Chimulirenji Everton kuti sindikufuna kuti ndipite kumene kuja ndikatengeso mpando wa Chimulirenji. I can take up any job
koma ndipite kunja kwa dziko lino. He cited dziko ngati America kuti ukakhala kai ku UN kuti koma zikakanika after the reconciliation zakanika ineyo I'm ready to leave the country and work in a telecommunications company ina yake ku Dubai. Koma before I do that, I want to reconcile with President Professor Arthur Peter Mutharika. Now, kwa muntu ngati amene, kwa muntu yemwe amangomva za Dr. Saulos Kroos Chilima kuti he was painted black like that, it was a touching message coming from him kuti muntu yodi dziko lake amalitenga kupita patsogolo. Now, what happened? Ndautenga utenga napita kwa abwana anga a president ndi ndakafotokozera ndinauza kuti andifotokozera easy ndati chabwino ndamva mupange chonchi ndikuvomera kukumana nawo but with conditions. And the proposal from Saulos Chilima was that permitting pakakale ineyo Saulos ndi a president yo. That was the proposal. Atatu. Kuti tikawikirane umboni. Entire president ananena kuti ila ndikumana nawo but with conditions. One, mukamuze Saulos kuti ndikumane naye akachoseka milandu yomwe ili ku koti. Sindikakumane naye asana chose milandu ili ku koti. That's one. Two, apangise press conference anene kuti no achite condemn ma demonstrations kuti mademo ndopya mademo ndoipa. It is after that I can meet him. As a messenger, I went back to Dr. Chilima na fotokozera nda Chilima nandoza kuti ndamva koma zomwe ndiuzazo ma conditions ako ndovuta muli ndimopangira mwake mene tingapangire zinthuzo usati mene akunenera iwo ineyo. I have my own proposal how to go about it. One, nkhani yako court sindingawukira withdraw mlandu ku court lero ndilero anthu andinda ndalama pomwe ineyo komwe sina ndalama. I'm just doing it for the love of this country. Koma panopa ife ku court kuja ndi mboni zathu zokwanira 24. Koma pano tangopanga ko parade 13 ndi mboni zathu zilekeza pati amene zilekeza pomwepo kwina kositipanga. Two, kuti ndime pachulu lero kuti ayi mademo ndoyipa ayi anthu sindikapange zimenezo. Koma ipanga chonchi kuti kuyambira lero anakhuma simuzandionaso kumademo ndasiya kupita chifukwa anthu aja ena masatira achifeyo ngati azisogole. That's how I can do it. Nabwereraso kukatumiza kukapereka utenga kuti akulu aja kuti mwakuti ndanati achabwino ndamva let's monitor him kuti zimenezo akupangadi akwanirisa in the long run wanazo akulu aja akukwanirisa. UTM inasiya kupanga parade ma witness Saulos samaoneka ku mademo zinangochitika mene makhali ya social media siku lina lake enake anangolina kuti anangolima mu social media kuti pamasintha Saulos akupita ndacha koera from there akaenda kupita ma demonstrations. Nalandira a message from Professor Zabirita mamona muntu sizinachitike. I rushed kwa SKC kupita ndakuti aimwene lies have short legs. Sakuti lichiteka Saturday muone ngati zimene zitachitikedi anthu angofuna ngosokoneza zinthuzi. Maybe they know kuti we are talking along these lines koma mwauze kuti sizichitika sizinachitikedi. Ndiye kunali kuti no sono kuna nkhani yokumbutsa sopano
Dr. Chilima meeting ijabanje akulu meeting ijabanje inaso ndokumafunsa kuja abana matadikira nikaye and it went mpaka nthawi yomwe wa khoti anagamula sopano kuna kuti tikuyeneka kukhala ndi fresh presidential election. That time Saulos was still pushing kuti akumanebe ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Kenako ndikupanga push nane kuti no appointment iteke mbomwe ndinayankhidwa anandiyankha kuti mukamuuze nzanuyo sindikumana naye chifukwa chonena kuti anthu andiuza kunena kuti akakumana ndine afuna andiphe ngati mmene anafera Bingu mukati Bingu anafera kumana ndi anthu komanso ndamva kunena kuti no afuna ndiphe akhale president then he wants to appoint you kuti mukhale vice president wa dziko lino. I said, okay, but the man tried. Zomwe kunenedwazo those are just speculations. Now I want why am I saying this? I'm saying this to drive a point home. Nana kuti nthawi zina munthu umatha kupendedwa black pomwe you are white. Nthawi zina you can be painted white pomwe you are black. Kuti kumazima chitengera nchonena kuti no munthu wina yemwe akupanga raise my issues ngati amene akupanga raise my issues kuti mwina achite benefit from those types of propaganda kapena mad slinging ndimene ndizimakhalira pali ma issues angapa amene zikuvuta kuti ndimvetsetse. Choyamba ndi chakuti nkhani yoti Achilima akanaganiza zoti akakambirane ndi APM kapena kuti abwerere ku DPP pamene iwo omweyo ndi amene anatengera mlandu wa zisankho ku court mogwirizana ndi MCP and even nthawi imene ijayo of course I think it can be akhoza kumatsutsana koma mmene chisankho chitachitika kumaoneka kuti ena amati chisankho sichinaende bwino, chisankho chaberedwa. Amene anatsogola ndi maoti tipite ku court inali UTM. Yes. Kenako ndimene MCP inabwera kunena kuti zoona tipite ku court nkupanga ubale umene uja nkumayendetsera mlandu uja limodzi. Zingatheke bwanji kuti munthu oti akutengera nzake ku court nkumanenanso akutengera nkhani ku court kuti chisankho sichinaende bwino poganiza kuti wabera ndi amene nkumaliso afuna akakambirana naye amvane naye ankaganiza motani pa nthawi imene. Politics is dynamic. Right. The decision I will make today in politics kuti apanga chonchi tizenda chonchi nthawi zina umatha kuyang'ana mbona kuti I think decision need to be reviewed. Tipange review decision in politics umangotenga chomwecho kaka kumangoenda kutheka kunena kuti mwina mwake iwo anapanga reflect nakuti ichi sichikuenda bwino apa ichi sichinaende bwino kapena kuti tizikoze zinthu zikhale chonchi so zinganene kuti apoti anapitisa mulandu kukoti kapena yapoti no iwo ndomwe anali in the forefront zinthu zimatha kusintha pandale a day in politics is 1000 years. Mu 1000 years imeneyi mkuganiza kwawo kunali kuti UTM ithe anthu onse abwerere ku DPP kapena angokambirana UTM ipitirize ngati chipani DPP ngati chipani koma athetse mulandu ukoti ankati zikhala bwanji. Pene I'm not sure mwina zimene zomwe munamafuna kuti no akakumana ndi APM akakambirane kuti this is what I want zosana ndiuze komano ngati wamaganiza zoti okhala ndipatsa ntchito yopita kunja nkutere mwina ndoti tsogolo la chipani samaliganizira tu pamenepo inanga iwo akanakhala ndi maganizo oti aulala ndipatsa ntchito yakunja chipani kulise. No, it's difficult to say chifukwa chonena kuti maganizo amene ndanenera sindikwazi zomwe ndafotokoza pano zomwe ndikuzidziwa makuti mu maganizo mwawo munali chani zimene zozo mwina ma details amene akanakakambidwa ku meeting yomwe inalephereka sinachitiki. Nkhani ndiyopatsa chidwi chifukwa anthu ena amanena kuti inuyo anankhumwa ndi amene munapangitsa kuti Achilima asamagwirizane ndi APM kufika mpaka napoti atuluke mu DPP akafike mpaka napo makambitsa chipani chawo anthu amati inuyo ndi amene munayambitsa zimenezo. Ndi zomwe ndakuwuzani zija kuti pali anthu ena amatha kupanga chinthu ndikuthamanga kupita kusogolo ngati chinthu cha apanga siwo ndikuwaveka ena ake chinthu chija chinyawo china chake sichimenecho koma good enough eno wakewo Achilima amadziwa kuti chinachitika ndi chakuti. That's why maybe he trusted me kuti no ineyo mene ndikuonera
uthenga wanga kuti uyende upite uyende chonchi